Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive, nthawi imene timakhala pansi ndi decision makers, policy makers, kuti timve mvemvemve kapena kuti timve zenizeni za nkhani. Lero tachitika mwayi, tili ndi Bambo Gift Trapence, chairperson wa Human Rights Defenders Coalition, HRDC. Akutipatsira programu iyi ndi a Rainbow Paints. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that. And that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Bambo Gift Trapence, tikuyamikeni ndipo takondwera kuti tili nanu ku Blantyre madzulo ano. Zikomo kwambiri. Tikukumana pamene tsopano ndinu, I believe this is our first meeting ngati wapampando wa HRDC. Zikuyenda bwanji zinthu? Ayi, choyamba ndiapatse moni a Malawi. Mwina sitinalankhulane kwa nthawi yayitali ndi inuyo makamaka, komano takhala tikulankhulana ndi Amalawi ndi inuyonso Chabwino. Mosiyanasiyana. Chabwino. Koma not in an interview. Not an interview, komano ndinene kuti ntchito ndithu ikalipo. Tikamakamba nkhani ya maufulu a Malawi, ndithu maufulu a Malawi amaphwanyidwa tsiku ndi tsiku. Tikamakambanso nkhani ya chilungamo, chilungamo chimasowa tsiku ndi tsiku ngati muli ndi boma limene ndithu silikulabadira maufulu achibadwidwe a Malawi. Ndiye mukandifunseni kuti kodi zinthu zili bwanji kapena ntchito ikuyenda bwanji, ndikhoza kunena pano kuti HRDC ili ntchito yayikulu kwambiri chifukwa tikugwira ntchito zosiyanasiyana, komanso imodzi mwa iwo ni nkhani ya zachisankho. Mukudziwa bwino kuti mbuyomu Amalawi akhala akupita kunsewu kuti aone chilungamo chenicheni makamaka pa nkhani ya chisankho. Ndiye nkhani ndithu sinathe, nkhani tikupitirizabe kumenyera nkhondo kuti Amalawi asankhe mtsogoleri amene akumfuna. For a long time munachita lead ma zionetsero zosakondwa ndi mmene bungwe la Malawi Electoral Commission linagwirira ntchito yake. Munanenanso kunena kuti mayi Dr Jane Ansah atule pansi udindo. It took a long time and she finally left the seat. Mumayikumbukira bwanji nthawi imeneyi ngati HRDC? Ndikhoza kunena kuti choyamba ndathokoza Malawi, komanso ni nthawi yowawisa kwambiri makamaka kwa Amalawi, chifukwa mukaonetsetsa Amalawi mugwirizana ndi HRDC akhala kupita ku msewu for 11 months. Amalawi amadziwa chilungamo chenicheni cha nkhani imeneyi. Ndiye ife tiathokoza makhoti onse awiri kuti anagwirizana ndithu ndi zimene amanena Amalawi kuti chisankho sichinayende bwino. Ndiye ndikhoza kuwuzani nino kuti ni nthawi yowawisa kwambiri kwa Amalawi, chifukwa iwo ndithu amadikirira chilungamo makamaka pa nkhani ya ma elections, ndi akhala akudikirira for 11 months. Komanso mukaonetsetsa Mai Jane Ansah ndithu mwina amalankhula mokhangata kunyoza Amalawi, komano kumapeto kwake. Ndithu chilungamo chaoneka. Amalawi ndithu ndi amene awina pa nkhani imeneyi, chifukwa chakuti Mai Jane Ansah ndithu anapanga resign, zimene ndithu Amalawi amafuna ndithu chilungamo pa nkhani ya zachisankho. Are you happy ngati HRDC kuti Mai Dr Jane Ansah salinso ku Malawi Electoral Commission? Ndikhoza kunena kuti ndife okondwa, komanso silife okondwa kwenikweni, chifukwa chakuti kuliso anthu ena amene ali komweko, ngati a CEO a Malawi Electoral Commission. Bambo Samuel Alufandika. Bambo Samuel Alufandika, komanso tili ndi IT manager ali komweko. Achisi. Achisi. Ndiye ifeyo timaonanso kuti akuluakulu amenewa ndithu anathandizira nawo kuti chisankho chisayende bwino, ndiye tikasiyaso kumene. Ndimaona ngati zatatu zolankhula ndi mmeneno Mai Jane Ansah achokamo. Ayi, nkhani itu ya chisankho sinati. Ngati mwatipanga follow mbuyomu. Koma ndimaona ngati kuti talking of MEC, ndimaona ngati kuti mwathera pa a chair. Sindimadziwanso kuti mufunanso mutu wa Alufandika ndi mutu wa Achisi. Mukaonesesatu zimene akhala akunena Malawi mbuyo mosemo, sikuti ili nkhani yachilendo. Ife takhala kunena kuti ayi, tikanena nkhani ya chisankho, sikuti analakwisa ndi a commission okha, komanso management ya ku Malawi Electoral Commission. Ndiye sitingangopanga blame MEC chair komanso ndi azinzawo, komanso awawa management. And takhala tikunena zimenezi mbuyo mosemo. Ndiye mukatifunsa ife, chimene tikudikirira ndi chakuti mwina tikasankha commission ya nyuwani, ayeneranso kuunika makamaka anthu amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission. Tikufuna Malawi apatsidwe mpata oti asankhe atsogoleri amene akuwafuna, osati kuti mwina azasankhira atsogoleri amene sanasankhe. Democracy ndithu imafunika kuti mwalole anthu asankhe, mwalole anthu apange exercise right yawo yosankha atsogoleri amene akuwakhulupirira kuti akhoza ndithu kuwathandiza. Koma mukaonetsetsa, Alufandika mwina chifukwa chake samatuluka thukuta nthawi imene ya mlandu uli mkati, chifukwa amadziwa kuti iwo anathandizira kuti zinthu zilakwike. Ndiye ngati uchosa chairman, ngati uchosa ma commissioners awaso, wayenanso kuti mwina tiachose, chifukwa chakuti iwowo ndithu ngati management inathandizira kuti chisankho Koma ali mu office tikulankhula pano. Ifeyo ndithu ngati HRDC, ife tipitiriza kumenya nkhani imeneyi, tipitiriza kumenya nkhondo imeneyi. Chifukwa chake ndithu tikunena pano kuti iyayi, tikudikirira commission ya nyuwani. Tamva kuti isankhidwa mwina pa 5 pasanafike, chifukwa tifuna kuti ayambe kugwira ntchito yawo mwachangu. Paja tinapatsidwa masiku 150. Ndiye ifeyo ndithu tikufuna kuti isanathe 150 yo, chisankho chichitike. Sitikufuna wina ake mwina athawe, chifukwa tikudziwa mwina anthu ndithu afuna alowesepo ndale pa nkhani ya chisankho mdziko muno. Tifuna alole Amalawi asankhe atsogoleri awo. Ndikhoza kuwuzani ndithu kuti itakhala mwina 2 years tikukamba nkhani ya chisankho chomwechi, mabizinesi sakuyenda, komanso Amalawi sangayang'ane chitsogolo, chifukwa chakuti anthu angokamba za chisankho, chisankho, chisankho. Ndiye tinena kuti yayi, nthawi yakwana, tilemekeze makhoti kuti ikamatha 150 imene anatilamula makhotiwo, tikhale ndithu ni mtsogoleri amene apitise dziko lino patsogolo. Timothy Mtambo, who until recently was your chair ku HRDC, adachoka. Munakambirana? Ndikhoza kunena kuti sitinakambirane. Simunakambirane. Pali zinthu zina zimene timapanga ngati ma individuals, kuti ineyo ngati Trapence mwina ndi vision ya ine kuti ngati mwina munthu ineyo ndiyenera mwina ndikagwira ntchito 20 years ndipange retire, mwina ndiyambe zina. Ndiye wina aliyense ndithu amakhala ndi tsogolo lake, komanso amafuna zimene achite kaya moyo wake wonse, kaya apanga 20 years. Ndiye zatsogolo ndithu la Mtambo, iwowo ndithu ifeyo anatilembera kalata ku board, tinayionanso limodzi ngati a board kalata itafika kuti iwo ndithu akufuna ayambe moyo wina kwatsopano. Ndiye wina aliyense ali ndi ufulu. Kaya ine ndanena kuti ayi, ndagwirako ntchito mu civil society for 15 years, 16 years, mwina ndiyambe zina kapena ndiyambe business, sikuti anthu akhoza kundiwumiriza. Komano chimene tinganene chakuti, kodi munthuyo amene anali chairperson kaya zaka 2 anagwira bwanji ntchito yolimbikitsa maufulu a Malawi? Ine nkhononena pano kuti ayi, ni mtsogoleri ndithu wamphamvu amene tinali ku HRDC timakhala ngati mapasa, chifukwa chakuti paliboyo anakatigula kaya pena kutinyengerera kuti atipase ndalama kuti tigulitse maufulu a Malawi. Ndiye ndinene pano kuti chichokereni iwowo, HRDC ndithu ili chimodzimodzi, chifukwa timamva anthu kuti HRDC yatha, yatha, ndikuti HRDC itha bwanji? Chifukwa ine ndithu nagwira ngati vice chair, zonse timapangira ndithu Limodzi. limodzi. Ndiye mwina anadziwa anthu kuti kuti HRDC sinathe chifukwa cha injunction imene tinatenga ya lockdown, nimene amanena kuti ya HRDC yazukanso, kuti ya HRDC. No, I'm glad kuti mwachita raise nkhani imene ya injunction. President Mutharika is blaming you, HRDC komanso majaji, kuti munaletsa lockdown. We could have been in lockdown popewa matenda a corona. Mungayankhe bwanji a Mutharika on the accusations leveled against you? Choyamba, chimene ndinganene nchakuti iwo ngati mtsogoleri sanali oyenera anene mawu amenewo, chifukwa chakuti mukaonetsetsa response ya COVID-19 m'dziko muno ikusowa utsogoleri. Zikuonetseratu kuti kuchitika chipwirikiti, chimene zikuonetsa kuti tilibe utsogoleri. Response imene ikuchitika ku COVID-19 ni ma symptoms akusowa kwa utsogoleri. Pali zinthu zambiri zimene zikukanika. Ndiye iwo sikuti atipange blame ife. Ifeyo Zinthu zambiri zimene zikukanika. Chimene tinanena, ifeyo sitidana ndi lockdown, and timanena kuti even atanena kuti lockdown mawa, sitidana nayo. Komano chimene tinanena ifeyo ngati bungwe, tinanena kuti mukakhala ndi crisis, musamaphwanye malamulo. Crisis ina iliyonse, you need to manage it using the law. Ndiye iwowo mwina amafuna adye madulira. Timadziwa kuti amafuna adye madulira, cholinga choti aphwanyire Amalawi maufulu awo. Munaona inu atangolengeza, ma demonstrations anali dziko lonse, ku Luchenza, ku Thyolo, ku Blantyre kuno, ku Lilongwe, ku Mzuzu. Ndiye ifeyo chimene timanena mbuyomu komanso ku court imene tinapitako, chimene timanena nchakuti mukamapanga introduce lockdown, make sure kuti muli ndi safety net. Anthu osauka kuti mwateteza bwanji? Chifukwa mukamfunsa Malawi ina aliyense, munthu osauka nkhawa yake inalinso kuti mwakhoza kumwalira ndi njala. Amalawi amapita kukagwira ganyu tsiku ndi tsiku kuti adye pakhomo ndi ana, kuti so mwina apange support ana apite ku sukulu. Ndiye kuti mwatsekere anthu for 3 weeks, nkhani inali kuti okay, mweni ndondomeko wa mtundu wanji umene mwayika woti Amalawi asafe ndi njala? Nkhani itu inali imeneyo. Komanso ndanena kale kuti anayeneranso kutsata ndondomeko oyenera upanga introduce lockdown. Sitili ku state of emergency. Anakapita ku parliament kuti akhazikitse ndithu malamulo oyenera kukambirana ku parliament, chifukwa simwangomtsekera munthu, kumphera maufulu ake ena, maufulu oti mwina akhoza kupanga economic activity, maufuluso oti ena ana sakupita ku sukulu panopa. So pali maufulu ambirimbiri amene anakaphwanyidwa. Komano zimayenera ndithu kuti apange balance, kuti akanena kuti lockdown, maufuluso ena Amalawi asapwetekeke. Ku South Africa komweko, dzulodzuloli odzana, court lapanganso accuse boma la South Africa kuti lockdown imene anapanga introduce was unconstitutional, kuti apange review ndondomeko wina umene anakhazikitsa, chifukwa sizikugwirizana ndithu ndi maufulu. Ndiye mukatifunsa ife kuti tinapita chifukwa chani ku court, tinapita chifukwa chakuti anaphwanya choyamba malamulo, komanso samafuna kuteteza maufulu a Malawi. Mukaonetsetsanso kuti mukambe za COVID-19, ife timanena kuti musalowesepo ndale. Koyambirira anangotengera maminista okhaokha, nkhani inayi ya ma allowance, amanong'oneza, munamva sakunong'oneza kuti ma allowance kuti ayenda bwanji. Koma nanena kuti ayi, ukakhala muliri. Mafuna nonse ngati dziko ndithu mukhale limodzi, a opposition, civil society, anzathu achipembedzo, wina aliyense, kuti ndithu akhale malo amodzi ndikukambirana kuti kodi muliri umenewo tiugonjetsa bwanji. Koma imene chinachitika ndichakuti nanga sikuli ndalama za nkhaninkhani, ndi anaona kuti iyayi, uku kuli ndalama, mwina ndalamazi tizigwirisanso ntchito yopangira kampeni. Ndi ifeyo chimenenso tinadana koyambirira, chodana nacho koyambirirako ndichakuti sana aitane Amalawi onse kuti akhalire pansi limodzi nkunena kuti kodi ngati dziko tingatani kuti tithane ni mliri umenewo. Ndiye imaonesa ngati kuti nthendayo yabwerera DPP. Chifukwa yake ndithu mmaona anthu akugawa zinthu za blue, pamene matendawo ndithu sachipani, matendawo ndi Amalawi. Ndiye analakwaso koyambirira kuti analowesa ndale, chifukwa anthu ena amanena kuti iya, mwina lockdown afuna athawe chigamulo cha khoti, kusonyeza kuti mwinaso chigamulo cha khoti chija sichikanachitika. Pana atanenanso kunali makadeti amasangalala kuti amati mutani. Ndiye I think Amalawi amaona ngati kuti lockdown iyo was not done in good faith, was rushed without putting safety measures to protect the vulnerable Malawians. And if you ask me, or if you ask HRDC, even Malawi, they are not against lockdown. But the question is, even if you lock them down, how are they going to survive? I think that's the issue that Malawians were complaining. Even up to now, Malawians are struggling. Ma business akuyenda, mwafusaso ma private schools akukanika kulipira aziphunzitsi. Ndiye ngati boma sanayike ma safety measures, maiko ena amapanga bail out makampani, amapatsa ndithu kuti asatseke, kuti alipireko ndithu anthu. Koma kunoko pankhala chipwirikiti. Mukaonetsetsanso nkhani ya COVID-19, even ma statistics, you find kuti most of the cases are imported, meaning kuti our response is not good enough to respond to this crisis. Maboda athu anthu angolowa. Actually, we are importing ma cases instead of managing those cases. Anthu akafika basi, ena kumathawa mashera umene. Ndiye kuli chipwirikiti. Ndiye chipwirikiticho chikusonyeza kuti a Peter Mutharika utsogoleri wawo, anthu akhala akunena nthawi yayitali kuti mkuluyi alibe utsogoleri weniweni. Ndiye zikuonekano zikuoneka. A Mutharika? Yes. Alibe ndithu utsogoleri weniweni, chifukwa chakuti mukaonesesa track record yawo, zinthu ndithu zazing'ono zimatani, zimakanika. Ndiye iwo amathamangira. Zazing'ono like what? Zazing'ono like what? Ndikhoza kupereka ma example ambiri mbiri. Anapanga promise, mwina timanga Mombera University, promise yawo anakayika mwala, mpaka pano sikulu sinachitike. Ananena kuti amanga Mzuzu Youth Center, mpaka pano palibe china chilichonse. Ananena kuti amanga airport ku Mzuzu, mpaka pano palibe ndenye. Ndiye Amalawi amaona ngati kuti amangolankhula komano sachita, mwina lakula ndi bodza, chifukwa ngati mtsogoleri sunganamize ndithu Amalawi kapena sunganamize mtundu wako kuti ndipanga chakuti, ukayika mwala. A President Mutharika ngabodza, zimene mufuna nena? Amalawi andi umboni. Akhala kuanamiza kuti amanga university, Mombera University ili kuti mpaka panopo? Akhala kuanamiza kuti amanga Mzuzu University komanso airport, mpaka panopa sanamanga. Youth center, mpaka panopa sanamanga. Msewu wa ku Livingstonia ananena kale kale kuti atimanga zakuti zakuti. Ndiye akhala kumangonena zinthu chifukwa kumene afuna asangalatse Amalawi, komanso akukanika kuchita zinthu. Ndiye kwakhala mtsogoleri, pena pake kuli bwino uzinena zinthu zimene ungachite. Ndiye kubwerera panga funso imene munandifunsa, iwowo mwina angofuna pothawira chabe kuti atipange accuse ifeyo kamene apange accuse Amalawi. Nkhani ndiyakuti iwowo sanatsate ndondomeko yoyenera kuti alimbane ndi COVID-19. HIV mdziko muno ndithu anasala ndondomeko yoyenera, Amalawi onse anagwirizana kuti tilimbane ndithu ndi mliri wa HIV, mpaka pano pa zinthu zimayenda bwino. Ndiye zikanikira bwanji COVID-19? Ndiye iwowo asamayime pansanja kuti aya akupanga blame majaji. Ndi bodza. Kwa nthawi yayitali a Mutharika ngakhalenso the establishment akhala kukudzudzulani kuti you are agents of the opposition, mumatumidwa ndi zipani zotsutsa kuti mwachite discredit a Mutharika. Mukaonetsetsa history ya civil society, boma lina lililonse imene ingabwere mdziko muno, kuchokera nthawi ya Bakili Muluzi mpaka panoma, maboma onse. Civil society most of the time amapanga accuse kuti atumidwa mwina ndi maiko akunja, atumidwa mwina ndi a opposition, chifukwa chakuti ntchito yathu ndionetsetsa kuti zinthu ziyende bwino. Timaloza izo zolakwika. Ndiye tikagwirizana mwina ndi ma stakeholders ena, sikusonyeza kuti kapena atituma ndiwowo. Choyamba, ife yonse timalankhula ngati Amalawi, timalipira misonkho. Ndiye tikanena kuti iya, katangale mdziko muno wakula, katangale ndithu akuoneka kuti anthu akuba, akusolola ndalama, sikuti watituma ndi wina, komano tingoloza zinthu zolakwika. Chimodzimodzi nkhani ya ma elections. Ife timanena kuti chisankho sichinayende bwino, kunachuluka Tipp-Ex, malamulo sanatani, sanatsatidwe. Ndiye sangati tinene pano kuti ayi, anatuma ndi a opposition. Makhoti ndithu anagwirizana nazo zimene ifeyo timanena. Ndiye nthawi zambiri amanena zimenezo kuti angolowesapo ndale kuti atipange discredit, kuti iwo mwina chifukwa kuti ali mboma, ndiye basi kuti mwina anthu akhoza kuamvera. Komano Amalawi ndithu amaona chilungamo. Nkhani zimene timakamba zoti zimakhala chilungamo chenicheni, kuti ngati chinthu chalakwika, boma litani, likonze. Simumakumana nawo azimani zotsutsa, Achakwera, Achilima, Joyce Banda? Ine ndikuwuzeni kuti simakumana nawo. Atafuna kukumana ndife, kaya president afuna kukumana ndife, kaya afuna advice kwa ife, ndithu ali olandiridwa. Koma ifeyo timayimirira Amalawi. Kaya a opposition atati alakwitsa, ifeyo ndithu So muti ngati Achakwera atawina masankho akubwerawo, mudzakhalanso very critical to his government? Ifeyo ndithu timaloza zolakwika. Kaya mwina akazakhala kunyanyalaza, azaonanso mademo amene anzawo ndithu aona, chifukwa chakula kwambiri kumalawi kunoku ndi chakuti amaderera atsogoleri ambiri, amaderera nzika za dziko. Amaona ngati kuti ukakhala nzika ndikuti iweyo sungakambepo china chilichonse za kayendesedwe ka dziko. Chifukwa yake ndithu mmaona kuti there is too much impunity. Amaona ngati kuti akakhala pa maudindopo, amayika ndi Amalawi, amakhala pa maudindopo, amaona ngati kuti mwina ndi farm, ndi khomo, mwina ndi garden la kunyumba kwawo. Chifukwa yake ndithu anthu amalankhula motumba. Pali anthu ambiri ndithu amalankhula motumba mwayereketo. Kubomako? Kuboma. Amaona ngati kuti mwina dzikoli ndithu ndi la kunyumba kwawo. Ayiwala kuti iwowo ndithu they are entrusted by Amalawi kuti akhale mipando imeneyo, komanso akuyuza misonkho yathu. Ndi Amalawi asamachite kupempha zinthu pamene ndithu iwowo apasidwa mandate kuti ayang'anire katundu, kayang'anire ma resources, komanso asamalire Amalawi. Ndiye mwina chifukwa yake panopa mukuona kuti Amalawi ndithu adzuka kwambiri. Ineyo ndathokoza Amalawi chifukwa chakuti panopa ndithu adzuka, kumanena zinthu ndithu zikalakwika, zikayenda bwino akumayamikira. Ndiye ineyo uthenga kwa Amalawi ndiyakuti tisamasekerere ndithu atsogoleri ngati akulakwitsa. Tiyeni ndithu tizinena, chifukwa dzikoli ndithu silingatukuke ngati tikusekerera atsogoleri pamene akulakwitsa. Mademo ndiye kuti achita zii basi, ngasinde kuti a Jane Ansah atula pansi udindo, tiyiwale za mademo? Choyamba ndinene kuti kama nkhani ya mademo, mademo ndi osayamba. Mademo ali mu constitution. Ndiye mukamba mademo achita zi, ufuluwo ndithu ulipo, uli mu constitution. Mademo mwina anthu amapanga ngati atsogoleri sakupanga china chilichonse chimene akupemphedwa. Ndiye mademo ndi njira imodzi yofuna kuwawumiriza atsogoleri kuti apange zinthu zimene Amalawi akufuna. Ndiye mukatifunsa ine kuti mademo alipo kapena palibe, mademo ndosayamba. Mwina kutsogolo kuso alipo ambiri, chifukwa tikuonanso kuti pakuchitika zibwana zina zake, makamaka anthu kuti mwina afuna alepherese chisankho sachitike mdziko muno. Ndinene izi kuti parliament ikukumana pa 5 pano kuti ikambirane budget komanso ikambirane tsiku lozavota. Court linanena kuti chisankho chichitike pasanathe 150 days, imene ndi Supreme Court. Ndiye ifeyo tikuona zimene zikuchitika kuti afuna ndithu asokoneze, makamaka akuboma, kuti kukhale constitutional crisis. Koma ifeyo ngati Amalawi, zimenezi ndithu sitilola. Choyamba ndi chakuti tikufuna Parliament iyike pa agenda yoyambirira, makamaka pa nkhani yokhazikitsa date la chisankho. Ngati sapanga zimenezo, ndikukuwuzani ine ndithu, muona tikapanga mavigil ku Parliament, sakakumana kwa aphungu amenewo. Ndiapolomesa zimene zikatenga anthu 3 million. Ndikuwuzani, mundiyang'ane bwinobwino, katenga anthu 3 million, ndipita nawo Parliament, chifukwa chakuti dziko lino silingakhale ndithu on standstill for 2 years chifukwa kuti ena akafuna alowere pa window. Ngati Amalawi akafuna a Bingu, I mean, apita asankha, kaya akufuna a Tonse Alliance asankha, palinso independent candidate, kaya akufuna asankha, koma osati kuti zibweresa chisokonezo cholinga choti mwina tini ma interest tatu. Ifeyo tikufuna chisankho chichitike. Mukuganiza kuti akuboma akubweretsa dala chisokonezo kuti ali ndi ma interest awo? Ali ma interest, akufuna. And what might be those interests? No, akudziwa iwo kuti mwina akuopa kuti mwina kapena aluza chisankho, komanso chimene machitika, anthu sozungulira akasolola anthu kwambiri, amawumirira ndithu mipando, safuna ndi kuchoka chifukwa amadziwa kuti akachoka ndikuti mwina ngati pabwere munthu wina wanyuwani, winayo ndi azalimanga. Koma ano ife tikunena kuti ayi, tisaone ma interest athu okha ngati atsogoleri, tiyang'ane ngodya za democracy. Khoti inalamula, tiyeni ndithu tivomereze chigamulo cha khoti, osati dere tizitukwana majaji, kumene kunkulakwitsa. Iwo omwewo anatetezedwa ndi khoti 2014. Khoti lomwe akutukwana panole, 2014 inathandizanso kuti akhale a president. Ndiye tikapita ku court zimakhala zinthu ziwiri: either uluza kapena uwina. Komano ukaluza sikuti ukakwere pachulu kumatukwana makhoti, komanso kumazitenga ngati iweyo kuti you are the law. Amalawi ake si anu. Amalawi, ndichenjezeretu, Amalawi ake ndithu si pano. Malawi panopa sangaopsezedwe. Amalawi pano adapenya. Anapenya. Malawi apanopa, kaya wakumudzi, kaya kuThyolo, kaya kuNsanje, kaya kuChitipa, Amalawi apanopa ndithu anapenya. Ndipo ndikuwawuzanso Amalawiyo kuti musalole zinthu zoti wina wake asokoneze, chifukwa chakuti dziko li ndithu ndilatonse la Amalawi, limayendetsedwa ndi malamulo. Palibe uyo amene lamulo li mthumba mwake. Ndiye ngati khoti lalamula la Supreme Court kuti chisankho chichitike before 150 days, then who are we So what will happen? to deny that? What will happen? Chingachitike nchiyani ngati within 150 days sitiponya masankho? Sitikhala ndi president. Sitikhala ndi president. Ndipo tinenero pano kuti sitikhala, Amalawi azaza kuti alibe president. Komanso ife zayembekezera ma institutions osiyanasiyana kuti azapange protect our constitution, kaya ndi apolisi, kaya ndi army, kaya ndi Amalawi Human Commission, all the institutions, including Amalawi, azapange protect the constitution, chifukwa palibe uyo amene So President Mutharika mandate yake ikutha pa 2 July? Ikangotha pa 3, kungofika pa 3, tilibe president mdziko muno. Ngati silipanga masankho. Ngati masankho. And Amalawi akudziwa kuti azangu kuti yakwana pa 3, kupanga defy court decision or court judgment, ndio tilibe president. Palibe amene azamvomere kuti ali ndi president kuno. Aene uzachoka ku State House, aene uzachoka. Komano ifeyo tikudziwa kuti mwina zimenezo sizichitika, chifukwa tikulankhula pano kuti tiawuziretu kuti Amalawi akudziwe, yangokwana pa 3 July osapanga chisankho, dziko lino mulibe president. Ndi zofunikira kuti pange masankho kuti pasakhale vacuum. Pasakhale vacuum, chifukwa zapeza kuti ndi a speaker, chief justice, the other organs of the state will be there. One, we want to have the vice president. We want to have also the president. So we'll have that vacuum. So we should not create that crisis. And tukuziwa kuti afuna abwerese crisis imeneyo cholinga kuti ngati dziko tiyambe mwina kukanganamo dziko muno. Ayi, Malawi ndi dziko la mtendere. Ndiye tiyeni ndithu tikonde dziko. Ngati akufuna kuti akhale pampando, Amalawi omwe amene anayika azayika, ngati sakuafuna azachosa. Ndi democracy imeneyo. Tichite break pang'ono, tibwera ndi inu posachedwapa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Tili ndi bambo Gift Trapence amene ndi wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition, HRDC. Tichite break, tibweranso posachedwapa. I I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Iyi ndi Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndi bambo Gift Trapence, chair wa HRDC. Parliament ikukumana, mukuyembekezera zotani kumeneko? Monga ndinanena poyambirira kuti chimene tikudikira choyamba chenicheni asanayambe kukambirana za budget ni zakuti ayike date, and ma date ake tikudziwa kuti akhala before 150 days isanathe, 150 days imene apeka kukhotha isanathe, komanso pakhale nthawi yoti a MEC wo akhoza kupanga So prepare. It can't be outside 150 days. It can't. Parliament singa Singapange ndi iphwanya malamulo imene ndiye ife chimene tikudikira ndi chakuti chisankho chichitike within 150 days. Ena nanena pa 23, kaya tipanga pa 2, komano that should be within that 150 days. Ndicho chimene So parliament singa kambirani outside zimenezo ndiye 150 days. Zingatheka chifukwa chakuti parliament iyo ndiye kuti ikhale kuphwanya malamulo amene a court ananena, Supreme Court imene inanena kuti ndithu chisankhochi chichitike within the 150 days, and parliament koyambirira inanena chonchi, inachita mbali yawo. Kudziwa boma amathawa, amakonda kuthawa mabilu. Tikudziwanso panopa mabilu awawa mwinaso athawa, mwina sabweretsanso kuti akhale kuti akambiridwe ku parliament. Ndiye mabilu amene akukambirana nawo sinu chachilendo. Koyambirira ndi aphungu ndithu madowima palo kamati private members bill imene inabwera ku parliament, aboma makana kuti abwerese mabilu. Panonso afuna use njomba zimenezi kuti kukhale kukanirana kuti abwerese mabiluwa ni ndani. Ndiye ife tikunena pano kuti iyayi, ngati parliament imene ikukumana pa agenda kayabweresa ndi abomawo, kaya ichoka ku private members bill side, Amalawi chimene akufuna chakuti tsiku la chisankho lidziwike kuti Amalawi athe kukonzekera bwino kuti ndithu akavote. Ndiye ife ndithu tikuyembekezera kuti parliament isanayambe kukambirana ina chilichonse, ndithu ikhazikitse tsiku kuti Amalawi adziwe nthawi Akamapanga za budget ndi zina zotero, zikhale titadziwa tsiku tadziwa kale tsiku kuti tivota tsiku lakuti lakuti. Nanga mupanga budget azayilamulire ndani, poti even akambira za budget zangwana pa 2 fika pa 3 tilibe president? Ndi budget izayina bwanji ngati tilibe president mdziko? Ndi choyamba ndi chakuti tsikulo ndithu likhazikitsidwe, komanso Amalawi kuti adziwe kuti akonzekere. Ndi ndawuzenso Amalawi pano kuti apite mu unyinji wawo kuti akavote, asankhe atsogoleri amene akuafuna. Ifeyo ngati civil society sititenga mbali, timauza Amalawi kasankheni, ndi democracy imeneyi, musankhe mtsogoleri amene mukumfuna, komano posankhapo wina asapangepo manipulate kuti mwina Chifukwa chimenecho nchimene chimapangitsa ena kuti asakavote, amaona ngati kuti voti yawo iberedwa. Mwakamba kale kunena kuti Alufandika amene timu yawo court daona kuti sadayendetse bwino masankho, a Muhabi Chisiwo adakali komweko. Tikhulupirire kuti voti iyenda bwino pamene anthu amene adalakwitsa masankho adakali komweko ku MEC ko? Ifeyo tasimizira Malawi kuti Malawi pano patapenya choyamba, chifukwa chake ndithu takhala tikupanga demand kuti kubwere commission ya nyuwani. Ndiye commission ya nyuwaniyo ndithu ikangoti yakhazikitsidwa, choyamba ifeyo ndithu tipanga ma demand ameneyo kuti inuyo ngati commission ya nyuwani mwatsimikizira bwanji Amalawi kuti chisankhochi chiyenda bwino, chifukwa chakuti mbuyomu mwina kumaberedwa, Amalawi samaona, koma panopa Amalawi ndithu apenya. Sindikukhulupirira kuti chairperson ikaya commission ina kutsogoloku izapanga zolakwika, chifukwa chakuti court ndithu layika ndandanda bwinobwino mmene ndithu tingatsatire tikamayendesa chisankho. Ndeti ndi checklist kuti chakuti chichitike, chakuti chichitike, chakuti chichitike. Ndi Amalawi ndithu akudziwa. Judgment tili nayo, tinayiwerenga ndithu, checklist ilipo. Ndi Amalawi agadira kuti aonetsese kuti chisankhochi chayenda bwinobwino. Sitifuna wina alese, kaenda ako opposition, kaenda ako, kuti abere Amalawi, chifukwa ndikuabera Amalawi, chifukwa Amalawi ndithu ndi ufulu osankha atsogoleri amene akuafuna. Ndi zimene zikufunika. Ndi tinenso pano kuti 50 plus 1 uja wabwera, 50 plus 1% wabwera. Ndi kusonyeza kuti tsogoleri amene asankhidwe panopa ndithu akhala ndi mandate yochokera kwa Amalawi ambiri, osati chifukwa kuti mwina wina wawina ndi 25% or 40%. I think democracy athu nthawi imeneja mwina imaonetsa kuti mwina Amalawi ambiri amene amavota amagwa mphwayi. Koma panopa I think Amalawi ambiri azisangalala chifukwa chakuti aziwa kuti ife the majority ndi amene ndithu asankha mtsogoleri. Ndiye panopa ndi asingizira Amalawi, komanso ndapempha Amalawi kuti panopa tipite ndithu tikavote muunyinji, chifukwa chakuti president wa panopa azasankhidwa ndi majority. Taonanso kuti zipolowe zayamba kuchitika, kulankhulana kosakhala bwino, kampeni yosakhala bwino. Inu ngati a HRDC mukuona bwanji za mmene tikuyendera ulendo wokaponya vote? Zoonadi kuti zipolowe zakhala zikuchitika mdziko muno, koma choyamba ndimafuna kunena kuti vuto lalikulu ndi apolisi. Vuto number one, sikuti ndi zipolowezo. Of course zipolowezo ndi vuto, komano the problem is the police, chifukwa akhala ma spectators pa nkhani ya zipolowe. Amadziwa atu anthu kuti wapanga ndi wakuti kwakuti, makamaka akakhala kuti mwina apangawo achita kutumidwa, mwina kudzera mwina kuchoka ku chipani cha DPP, saamanga. Ndiye ngati simukwamanga anthu, amapeza kuti anthu mwina amatenga malamulo m'manja mwawo. Ndiye udindo waukulu uli ndi apolisi, kuti wina aliyense akalakwa, kaya ndi wa opposition, kaya ndi wakuboma, as long as wapanga zipolowe kapena wapanga violate ma rights anthu, amangidwe. Inu, mpaka panopa ndikuwuzeni, ku Lilongwe banja linaotchedwa, banja la Atambala. Atambala ndithu anamwalira, amayi so kumwalira, ana tionena pano ndi ana amasiye. Koma mpaka panopa apolisi palibe china chilichonse chimene anachita. Kodi tizichita kupempha justice, mwachita kugwada kuti anthutu banja lathunthu ndithu laphedwa, ana anthu anapanga chipongwe, mpaka pano sanafufuze, mpaka pano palibe uyo amene amangidwa? Ndi chifukwa chake tikunena kuti ayi, polisi yathuyi, I think professional ndithu kulibe. Chifukwa chake timanena kuti ayi, wamkulu wa polisi, IG, inspector general, acting inspector general, timanena kuti I think amaoneka ngati wandale, amaoneka ngati kuti ndi cadet, chifukwa takhala tikunena ndi cadet. Inspector General wa Yes. police. Yes, ndi cadet. So is DPP. Is a DPP person. Ndetu tidakhala tikunena mbuyo mukuti achikulire, tachosanipo nkhani ya ndale, pangani serve Amalawi wonse, mosayang'ana kuti uyu ndi wachipani chanji kaya ndi wochokera kuti. Munthu akalakwa ndithu walakwa. Samatengera anthu kumachita kugwada kuti nkhani ipangidwa bwanji. Zakunsundwe, azimayi anagwidwa kunsundwe kalekale, mpaka pano palibe china chilichonse chimene chinachitika. Ndiye tikamanena zinthu zimakhala kuti ndumbona. Nchifukwa chake timanena kuti mkuluyi sazapangidwe confirm kukhala inspector general, because pali zinthu zolakwika zambiri zimene ndithu zikuoneka ndi maso pamene angoziyang'anira, chifukwa chakuti mwina anthuwo amene akuganizidwa kapena mwina ali connected ndi boma, kaya mwina ndi achibale. Ndiye ifeyo tikuona ngati kuti ngati tingafune ndithu kukonza polisi, choyamba tikonze utsogoleri wa polisi, chifukwa akukanika ndithu kubweretsa mtendere mdziko muno. Tinenenso mwapadera, munaonanso zimene zinachitika mwina kuzomba ndi kumangochi posachedwa apa, apolisi anapita kukapereka chitetezo zimene zimafunika. Chinthu ona kuti chalakwika, konzani. Munthu alakwa, amangani. Malamulo alipo, agwire ntchito, osati kumayikirana kumbuyo. Nthawi yake sino, nthawi ino ndithu. What about the language? We have also seen kuti anthu sakulankhulana bwino, calling all sorts of names against each other. Tingapange kampeni bwanji ya smart? Mwina uthenga woyamba ndiwakuti atsogoleri athu azipani, Azauza Amalawi. Amalawi ilo afuna kumva zimene zingathandize, zimene zingatukule dziko lino, osati mwina tikayima pa nsanja tizikatukwanizana. I think azikapeza ma spaces ena kuti akhoza kumatukwanizana, osati nthawi ya kampeni. Amalawi afuna amve mfundo. Sikuti mkantiona munthu ndikuti Amalawi amva, aziwanso kuti ndikuti utsogoleri uwu ndikuti mulibe nthawi yotukwanana sino. Amalawi afuna amve kuti inuyo mukazatenga boma muzatukula bwanji dziko lino, mukazatenga boma musintha bwanji miyoyo ya Amalawi, musintha bwanji moyo wa munthu osauka kumudzi, chitukuko mdziko muno muchiyendesa bwanji, katangale muthesa bwanji. Ndi Amalawi ndithu afuna amve nkhani ngati zimenezi. Nkhani zotukwana, kaya mwakwiya, kaya mwatani, I think mwina akapeze space ina yotukwanira, osati kuti mwina azitengerapo advantage nthawi ya kampeni mpaka kumatukwanizana, "Iwe uhule," chani. Amalawi sakufuna zimenezi. Akufuna kuti mukamapanga ndithu makampeni anu, nenani mfundo zimene mukufuna mwachitira Amalawi. Amalawi akusankhani chifukwa kuti mukuwauza mfundo, osati akusankhani chifukwa kuti mukuwaopseza kapena mukuwagenda kapena mukuotcha magalimoto. Amalawi ni anthu anzeru, amadziwa kuti I think mwina mwa zipanizi amene mwina ali ndi vision yabwino ndi akuti akuti akuti. Ndiye tisamataye nthawi ndi ku mwina kumatukwanizana kapena mwina kumenyana. Dziko li ndithu ndi lomweli, sikuti lizasinthaso. Komano ngati atsogoleri ndithu, chachikulu nchakuti auze Amalawi kuti apanga chani. Munanena kunena kuti ku parliament akapanda kupanga zolongosoka, fixing a date ya ma elections, you mobilize 3 million Malawians kukachita mademo. Looking mbuyomu mmene mademo akhala akuchitikira, akhala violent, anthu anataya katundu ndi zina zotero. Ngati wapampando tsopano wa HRDC, when you look back, do you owe Malawians an apology pa zimene zinachitika? Ena pano ali mu mphawa zoneni, mashopo awo they were looted ndi zina zotero. Ndinene chonchi. Ifeyo ndithu tikamapanga zionetsero, muzamve mmene timalankhulira, komanso ifeyo sitingaphwanye ufulu wa munthu wopanga ndithu economic activity. Udindo waukulu uli ndi acha za chitetezo, apolisi komanso atsogoleri osiyanasiyana. Nchifukwa yake ife ndithu mukaona mbuyo monsemu ndithu timapanga reach even army kuti titeteze miyoyo ya Malawi komanso titeteze katundu wa Malawi. Chimene chimachitika nchakuti amene amakapanga loot ndi anthu oti amatumidwa cholinga kuti ayipitse mademo kuti ndi oyipa. Komano anthu Anali anthu otumidwa? Otumidwa. Komano kuti muonesera anthu amene ndithu amapita ku ma demonstrations, kuti mukaona ndi anthu ndithu oti amachoka nyumba zawo chifukwa kuti amafuna chilungamo. Amene timayenda nawo ndithu, mukaonetsetsa kuti utsogoleri umene unali nthawi imeneyoyo, tikamayenda ndithu timaonetsetsa kuti wina aliyense asachitidwe chipongwe. Komano chimene chimachitika nchakuti panali anthu ena amene amatumidwa kuti asokoneze ma demonstrations. Chifukwa chake ndikhoza kukuwuzani kuti mademo mwina three quarters amene tinakhala tikupanga, timapita ku court kuti katenge chilolezo all the time, sonza kuti kunali resistance, and resistance yo imachoka ku boma. Samafuna kuti Amalawi apange exercise that right, chifukwa amadziwa kuti mwina anapanga connive ndi a MEC wo kuti chisankho ichi chisokonekere. Chifukwa chake timaona ndithu resistance imeneyi. Komano kuti tinene pano kuti HRDC matuma anthu kuti apanga, ayi, imene ndibodza. Ifeyo zionetsero ndithu zathu zimakhala zamtendere. Pamene tikupita kumapeto a programu yathuyi, munakambapo za kufunika kuti Amalawi they should turn out in their large numbers kuti akavote. Kodi mtsogoleri wabwino amaoneka bwanji? Mtsogoleri wabwino, mwina ndinene choncho kuti amaoneka ndi mfundo zimene akubweretsa. Amalawi akudziwa mavuto osiyanasiyana amene takhala tikumana nawo ngati dziko. Ngati dziko, choyamba takhala ogawikana. Ndithu ndiye mtsogoleri amene akukamba zoti dziko li ndithu likhale limodzi, mtsogoleri ameneyo ndithu ndi wabwino. Dzikoli mukalionetsetsa, Malawi ndi dziko lolemera kwambiri, ine ma resources ankhaninkhani, kumatoleredwa misonkho yambirimbiri, ku MACRA kumakhala ndithu ndalama za nkhaninkhani, ku MERA kuli ndalama za nkhaninkhani, kaya ku road traffic kuli ndalama za nkhaninkhani, ndiye musanenenso ku MRA kuli ndalama za nkhaninkhani. Komano chimene chakhala chikuvuta dziko muno ndi kusolola, kuba ndalama. Ndi mtsogoleri amene akuonetsa, akunenetsetsa kuti azathetsa katangale, ndithu mtsogoleri ameneyo Amalawi akhoza kumvotera. Ndi mtsogoleri wabwino chifukwa chakuti azateteza chuma cha dziko lino kuti chitukule miyoyo ya Amalawi. Malawi akhoza kutukuka? Malawi akhoza kutukuka 2 years. Mtsogoleri wabwino mukhamuzi wa 2 years. You don't need 5 years to prove to Malawians. You just need 2 years and you can do wonders in this country, because there's too much money in this country. There are a lot of resources in this country. Komano ndalama zambiri zimalowa matumba ma Malawi. Akabaso amatukwana Amalawi, khangati Amalawi ndi zitsiru, pamene amene amalipira misonkho. Ndiye ngati Amalawi afuna aziwe mtsogoleri wabwino, ndi amene sakuonesa kusankhana mitundu, chifukwa even mukaona mboma mapeza kuti anthu amalimbana chifukwa kuti mwina ndi akumudzi kumodzi. Malawi kuchoka ku Nsanje mpaka kuchitipa ndi Malawi mmodzi. Tikamalimbana ntchito ndithu tizilimbana ntchito ngati Amalawi. Ndi mtsogoleri amene ndithu akupanga preach message ngati imene kuti, "Ah, ineyo nzamanga zakuti Malawi akhale wokoma kwa wina aliyense," atsogoleri amenewo ndithu ndi abwino. Komanso amene aonera kuti ayi, katangale ndizathetsa, komano ndizathetsa mwakuti mwakuti, chifukwa most of the time andale amangonena kuti anizapanga chakuti, sayankha funso lakuti muzapanga bwanji. Mademo kulibe, sakuchitika kwatizi, ndiye kuti mulipidwa ku ofesiko? Chifukwa ena amaganiza ngati kuti mmadyera mmademo momwemo. Nkulakwa kuyankhula choncho? No demo, no salary. And actually mukandifunsa ineyo kuti mafuna muzipanga mademo, kuti mademo mwina sitimafuna kutani. Chifukwa anthu amati akuti mmadyera momwemo mmademo. Aya, sitingadyere mademo, ifeyo tili salary yokhazikika. Tili masalary, timagwira ntchito zina ndi zina. Kupanga demo kuti wina ake sakumva, so timafuna kumapanga demo. Demo is the last resort to push for an issue. Nde kuti mademo kulibe sichifukwa, chifukwa chakuti ife kana kuti tipanga mademo isonyeza kuti Amalawi mwina akuponderezedwa, komanso kuponderezedwako anthu sakumva. Chifukwa chake ndithu mmaona anthu akupita kunsewu, even zintchito, akhala pakampani mwina amapempha ndithu akuluakulu kuti amutipangire zakuti, akhala kuti sakumva, anthu ndithu amanena kuti atipanga strike, ifeyo sitimagwira ntchito. Ndiye mukationa ife mwanena kuti tikupita mademo, achera ku mademo kulibe ndalama zimene timayuzaso mbiri, ndalama za mthumba kuti mwina tigule madzi, ipenga haya ka speaker, chifukwa chakuti dziko ndithu timalikonda, timafuna chilungamo kuti lichitike. Ndiye mukanifunsa mademo kulibe, mademo alipo, ali mu constitution. Ndanena kale pa poyambirira muja, mademo akhoza kuchitika nthawi ina iliyonse. Komanso tanena kuti ngati parliament iyi sipanga tsiku, munimve pano, mademo ndithu akubwera. Tikapanga ndithu mavigil pa parliament pacha, ma MPs akadziwa kuti Amalawi ndithu panopa We are hoping aphungu athu a nyumba ya malamulo, they will do the right thing kuti tisafike mpaka ku mademo. Ya, vuto limakhala kuti aphungu athu ambiri akakhala mu parliament amayang'ana chipani, amayang'ana mimba zawo, ndiye mwina amanamizidwa ndili ndalama, cholinga choti aponderezenso Amalawi. Ndiye uthenga wanga ndi wakuti nkhani ya chisankho ndi nkhani ya dziko, asatengere mwina, asanamizidwe kuti apa saka 10 miliyoni kaapa sazingati, komano aone Malawi wakumudzi, kuti Malawi wakumudziwo ndithu athe kuvota kuti akhale ndi atsogoleri kuti akhoza kuwathandiza, komanso dziko ndithu lipite chitsogolo. Samangokamba nkhani ya za chisankho, chisankho, chisankho for 2 years. We want this country to move forward. Ndiye ifeyo tikudikirira kuti aphungu, kaya ndi akuboma, kaya ndi aku wotsutsa, kaya ndi independent, apange zokomera Amalawi. Mukhozanso kuona mwina Atupele Muluzi, for example, anapindula, eh? Pano ndi running mate chifukwa chakuti mwina Amalawi. Ndithu analankhula kuti chisankho sichinayende bwino, sanakhala running mate. Akanakhala kuti chisankho sichinayende bwino. Sichinayende, sanakhala running mate. Panopa mwina amapanga kampeni kuti ndi running mate chifukwa chakuti Amalawiwo ndithu anamenyera ufulu. Defense tikudikira kuti iwowo sazipanganso contradict, kuti akapita ku parliament akanenenso kuti ayi, mabili wa chisankho chichedwe, kuti esa ndi running mate, ndi running mate wo inuyo vice president muzakhala ngati chisankho sichichitika. Mawu anu omaliza kwa Amalawi amene akutionera madzulo ano pano pa Times Television ndi otani? What is your take home message? Akhoza kuyiwala zonse zimene takambirana pano, chimodzi chimene Amalawi akutionera pano ayenera kukumbukira ndi kutenga ndi choti chani? Choyamba chakuti ngati Amalawi, kaya ndife akumudzi kaya antawuni, tizidziwa udindo wathu. Tidziwe kuti andalewa ndifeyo timayika maudindo. Ndiye ngati sakuyendesa bwino, tisamanyengerere, chifukwa ndalamazo nzathu ifeyo. Ndithu ndife timati the employer, tinalemba kuti agwire ntchito zimenezi. Ndiye udindo umenewo ndithu tisamayang'ane kuti udindo wakwathu. Ngati munthu walakwa, watani, walakwa, chifukwa kuno makamaka vuto lalikulu ndiyakuti mwina timati ngati uyuyu ndi wakwathu, uyu ndi wakwathu wakumwera, uyu ndi wapa center, uyu ndi waku north. Malawi ino ndi mmodzi. Ine machoka kuChikwawa. Ineyo ndikhoza kuwuzani, sindimaona kuti mwina ndi wakuChikwawa, ndimafuna kukhala kuChitipa, kuti ikhoza zimaziwa kuti Malawi ndithu ndi mmodzi. Choyamba chakuti ngati Amalawi, tiye ndithu tenge udindo wathu ngati nzika. Zinthu zikalakwika, ngati atsogoleri akulakwitsa, tiye ndithu tilankhule ngati Amalawi, mosatengera kuti uyu ndi wakwathu, chifukwa anthu amanena kuti ya wakuba omweyo, inu wakuba omweyo bwanji? Tiye ndithu tikonze dziko. Dziko likayenda, ngati mankhwala akupezeka mzipatala, ndiye kuti wina aliyense ndithu akhoza kupanga access mankhwala mzipatala. Ndiye uthenga wanga waukulu ndi wakuti Amalawi tiyeni tikhale empowered, komanso samango lankhula kumbali, tizitengapo mbali pa nkhani yofuna kusintha mdziko muno, kuti tisinthe zinthu mdziko muno, chifukwa yakuti ngati sizisintha zinthu, zidzakhala osauka mpaka kalekale. Ndiye uthenga wanga ndithu wa Amalawi ndi umenewo. Amalawi ambiri akuzindikira ndithu udindo wawo, kaya ndi kani mboma, even anthu amboma, mukaona wina akakusolola, ndithu perekani information yokuti Amalawi ayidziwe, chifukwa mukatero mukuthandiza ndithu generation yakutsogolo, mukuthandiza ana anthawi ino komanso ana akutsogolo. Ndiye ineyo uthenga wanga waukulu ndi wakuti Amalawi tiyeni tidzuke, tisamaope kuti ndimukalankhula ndikuti mwina akumangani kamene akuchosani. Aa, nthawi yoopana inatha. Iyi ndi democracy. Iyi ndi democracy, nthawi yoopana inatha. Ndikuyamikeni kwambiri inu bambo Gift Trapence kuchokera ku HRDC chifukwa chobwera. Tathokoza kwambiri. Pameneponso ndiye pamapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Ndinali ndi bambo Gift Trapence amene ndi wapampando wa bungwe la HRDC. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa, tingoti mwakoma nonse and goodbye.